Kakano ame itye iye, wa acwalo mot adwoŋ atutwal boti in ame pwod itye watching at the Destiny Show, kakano, of course, adwoko pwoc adwoŋ daŋ me in i subscribing. Tin ni atye i Lira Hotel kanene, kan ame mon apol ame Lira City atye ame gin ojobere iye, kun ka ineno momot, gin obino kanene, otye ocoo gini placard kan i coc apol apapat, kun atamo ni myero alok kedgi, aŋe ŋo ame otye okelogi kan tin. Apwoyo tutwal, mama. Apwoyo. Miwa aŋe nyiŋi. Nyiŋa Mat Florence Ogwal. Mat Florence Ogwal. In ibedo abol kwir me Lira City? Abol kwir me Lira City. Imiwa aŋe ŋo ame tin ojobowu kane? Tin ojobowa kan omito dwoko Aceng i kom. Obedo Aceng adwoka. Obedo dwoko Aceng adwoka? Ok. Man megi ni en ocoye niŋo? Megi na ni ocoye ni, Aceng pwod adok adoka. Aceng pwod adok adoka. Ok. Yes, apwoyo tutwal. Nyiŋi ŋa? Betty Apio. Betty Apio. Ŋo ame omio ibino kan nino atin ni? Wan obino kan me dwoko i marwa, Doctor Jane Ruth Aceng Ocero. Bino me dwoko pwoc bote? Obino dwoko i kom i kom. Ok. Ok, imala nyiŋi ŋa? Nyiŋa Acio Florence. Florence, in ibedo dano me Lira City? An abedo dano me Lira City. Imiwa oŋe ŋo omio yin itamo ni ibino inywak karacel kede mon wadiwu i nino atin ni kan? Gin ame amito, abino kan me nywak i mon wadiwa. Yom yic doŋ ocira oko. Ke weka wunu ka ago oko i jira. Wuyi! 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 Aceng, Aceng, Museveni, medde wunu ameda kede tic, wan odwokowu kom. Tic wun itio wunu, jo a rik acon, kite naka president pe opuro yo, kite daŋ naka ŋa, naka Aceng, oneno man oyiko naka dakatal. Otio jami apol. Kop i kom kwo Aceng pe iye. Akobbiwu, Aceng pe i kwo. Aceng tio i wi meja, pe tio jami piny i te meja. Tio jami apol. Aman omio mon tye anywalo agonya. Kompiuta i kuca kun inenu. Jo okene ka iwot me nywal, inywalo agonya. Apwoyo wunu, en ŋo a doŋ atye amito kede yin Aceng? Aceng ikome. Aceng ikome. Wan omito mani odwok i loc me tiyowa jami apol. Pien mon to aman tye akoko, otin kic tye akoko. Jo ame romo konyo otin kic kede mon to pe tye. Kede mon okene ame tubere i udigi, tye oneno gini can. Ento oŋeo ni ka odwoko Aceng i kom, Aceng atio jamino duc. Wuyi! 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 Awor Museveni, awor Aceng. Aman, wan owinyo ni mon eno, yuba moro tye pi kop i kom yot kom mon, ame tye abedo i waŋ tic apol apapat ame i Lira City kanene. Yin acalo ba yin abol kwir me Lira City, tam aŋo a in itye kede iye? Tam ame atye kede, Aceng en okelo jami-no. Pien anaka riki i waŋ tutumia kede tutumia ame president apol ame obedo kede jo okene ame nwoŋo tye i Lira City kan, nwoŋo jo pe timo kede gin-no. Ento amanni, Aceng okelo kop i kom yot kom. Aman omio mon ame rik tye kede ŋo, kede kanca, nwoŋo jo pe ŋeo. Ento amanni, Aceng ikome okelo jami-no. Aman omio ŋat acel acel, nyo mon acel acel, nyo ico acel acel ŋeo yot a kome. Atye apwoyo. Aceng juu! Aceng juu! Museveni juu! All right. Mama, kop aŋo? Kop pe ba. Nyiŋi ŋa? Nyiŋa Adolo Okite. Adolo, ke ikwanniwa ŋo in icoo kanene? Gira ni tye ocoo ni, wan oto atoa, oto atoa pi Acengwa. Aceng oye! Museveni oye! Wek apeny koŋ amanene. Aneno yom yic doŋ amaro amiyi deyi adeya. Kan ayom. Ŋat oromo penyo ni, ŋo omio wun iyero tinni aye me bino i dore man a wun itye mito dore me nyuto i Lira City, pwocwu, dwoko pwoc adwoŋ tutwal i kom Doctor Jane. Ŋo omio iyero tinni eni kun nino okene daŋ onwoŋo tye? Iya onyo ginnoro otimere bo omio wu itamo ni idony wunu oko? Wan omio oyero tinni ni, yiwa doŋ onwoŋo yom atek ateka. Pien obedo kuro ni en abino botwa, pe doŋ bino. Ento wan doŋ ote turo oko, okobbi, "Atinwa Tony, wan doŋ ke kuwa, wan obino oko, wek odwok yom yiwa oko kede pwocwa tin, pien dok okelliwa yot kom okene, ame dok owot kede i dakatal tinni ni." Ame daŋ tye acakere oko tinni, wan doŋ ote kobo wek oŋuk oko, bi odwok pwoc oko, ami en doŋ gupu mere kede twero mere medde ameda. So, man doŋ tye ba pwoc i kom kamp a mon ame en oyubo-ni. Tye doŋ ba dwoko, tutwale wok dwoko apwoc pi kamp ame en oyubo-ni kede jami mogo ame en otimo i dakatal adwoŋ. Ee, tye kito pien doŋ yiwa yom a kadi naka cogwa nwoŋo tye mato ka kede ŋo. Wan doŋ tye agonya tye onywalo anywala. So, Lemon doŋ tye akobo ni cogwa ame nwoŋo tye kede matok, atye doŋ matokless doŋ. Doŋ tokless. Okay. Yes, iwek alok daŋ kede jo okene ame pe omako gine, jo okene ame pe omako placard, wek alok kede. Opwoyo ba? Opwoyo. Nyiŋa? Nyiŋa Catherine Auma. Catherine, onyo tye message-oro ame yin imito cwalo oko bot lwak? Message atye ni, yia tye yom ame anaka rik en abedo cak i tidina ni, pwod pe ya aneno kodi kuc ame Aceng okelo. Dok atal ka iwoto i yete, iŋeo ni itye wot i pol atidi. So, omio yia yom yom moro, tin atamo ni abin kom akoma boŋo ka wa me dwoko ŋo, me dwoko pwoc. Pwod wan okobbi, ya, inwoŋo opportunity ame itye ibedo wunu i meja acel, i kom acel, onyo imato da wunu cai, wun karacel kede minista. Lok aŋo iromo kobbi minista? Lok akobo, akobbe ni, nen mon kede waŋ me kica, pien mon to tye ame tye kuca, otino kic tye kuca, nwoŋo myero en ŋo? Nen otino ni kede waŋ me kica. Apwoyo tutwal. Mama, apwoyo ba. Apwoyo da. Nyiŋa? Nyiŋa alwoŋo ni Dilys Abudu. Dilys Abudu. Dilys, message aŋo ame iromo kobbi i minista ka nyo inwoŋo opportunity me lok kede i meja acel? Message ame aromo kobbi minista tye kit ene, ni mat myero nen wan mon kede waŋ me kica. Imat nen jami ame romo timo piwa wan mon. Eka imat myero nen mon ame tye piny atek ateka ame pe romo tuno bote-ni, te neno kite aŋo ame romo kwanyo kede mon-ni te kelo kede bote. Pien tye jo okene ame gin tye malo, gin poŋo wan mon ame otye piny atek ateka-ni, me miyowa pe rwatte kede minista, me miyowa pe neno minista, me miyo wan ote ŋolo rac i kome, ni en rac. So, mito en ti jami ducu aber. En pok jo ame level gi tye piny atek ateka-ni, te miyo gin daŋ bedo ki kannoro aber. Jo a level gi tye malo ni, daŋ migi bed ki kannoro aber, pien wan giwa wan otye piny, jo a tye malo ni poŋowa oko oko. Ka imat tye atimo ginnoro, mio wan oŋeo ni imat rac, ento kun rac imat pe. Kede gin amito kobo akobo ni, apwoyo imat me keliwa dakata Lira. Aman i caa-ni wan owoto i dakata Lira, apokapoka moro pe, ginnoro arac a wan onwoŋo i dakata atek daŋ pe tye. Ento gin a wan otye otimo i cawa-ni, otye omito dwoko pwoc bote, ni en myero medde ameda kede ticcere anyim. Akadi tye awinyo ginnoro kiti, en pe dwok cunye cen i kom wan mon me Lira. En timwa kica, kadi owinyo kop arac, en timwa kica iye, ento ginnoro arac a wan onwoŋo i bote atek ŋo? Pe tye. So, gin an aromo kobo enno. Apwoyo tutwal. So, koko-ni doŋ adwoŋ tye ni, imat nen kite moro me yoyo i akina guruppe ni ene, wek en bed kede kare me neno ni ibe i adwollere-ni ducu. Tye amanno. Man doŋ nyuto ni in itye ikwayo ka imat i yore abor ko, yub nino mo ko, bi bed abeda ko piny ko, bi cam ko mogo kede oraŋa karacel kedwu mo mono. Kom wan otye omito en bin bed kedwa karacel, wan oŋako agirawa, ote omo moo yawa, ote keto iye. Ote tedo giwa kwon Laŋowa kom aber, a wan orego arega kom i kidi ciŋ, kit acon a rik jo atarewa, jo akwarewa timo kede ca. Kop i macin-ni wan giwa pe omito. Naka nino wa daŋ oode kom apany, ote kele, te bino, ote rego kom i kidi, ote lele kede dek. Kop ni otiŋo nino wa otero kidi, wan giwa pe omito. Wan aman onwoŋo ni macin a jo tye akelo ni tye anekowa, en aye tye amiyowa two. Daŋ en aye tye amiyo wan pe otye oŋeyo ŋo a myero wan otim i kwowa i cawa-ni. Do an amito otinowa ame tye adoŋo-ni myero oŋe tekwaro acon me Laŋo. Gin ame rik wan otimo, wan rik oya i dikku, ote kwanyo kal i dero, ote odo i caa-ni, ote celo, ote tero wi kidi, nwoŋo iŋako apena ni tye kano. Aman i caa-ni doŋ jo okelowa naka apena, daŋ jo doŋ aŋako i macin. Nino daŋ doŋ jo arego arega i macin. Man doŋ nwoŋo tye akelo wac kom. Nwoŋo doŋ tye akelo wac kom. Omio anyirawa me kare-ni pe tye aŋeyo ŋo me atima. Do gin ame aromo kobo enno. Apwoyo tutwal, atye neno dano mo kan ene, kome tye amyel amyela, koŋ ibiye koŋ. Daŋ jaket doŋ tye ame apwoyo, apwoyo tutwal, madam. Apwoyo. Imiwa ŋe nyiŋi? Aceng Harriet. In dok ibedo namesake do, ibedo ikira minista. Ikobbi imi Kiru-ni doŋ message, ka doŋ irwatte, inwoŋo cawa me lok kede Kiru-ni, nwoŋo ikobbe ŋo? Gin onwoŋo akobbi Kiruna, acako ipwoye pi gin aber a en otio i Lira City, me miyowa bedo karacel acalo toto. Pien tye i Carokop 14, tyen 1 kede 2. Mon aryek mio pacogi bedo paco aber, a kuc tye iye. Ento en amiŋ keto pacogi aketa, nyo turo pacogi. So wan obedo mon aryek ame otye i Lira City, pien totowa daŋ ryek, eh? Daŋ miowa tam aber, daŋ tio pirwa, miowa ogwoko pacciwa, tye ogwoko cogwa, tye ogwoko otinowa. Mon to ame tye i akinawa, daŋ tye obedo mot, ame pwod tye otimo ŋo? Otye olanne, me lano itino, me lano otekere. Wan okobbe ni opwoyo me tiyo amannono, medde kede. Cawa ducu, nwoŋo wan otye winyo koppere, en medde me bedo kedwa. Aceng Ocero oye! Aceng Ocero! Aceng Ocero! Ŋa kono twero? All right, all right, all right. Akakan ame apwod itye watching wa iye, nyiŋa obedo MC Dogo Destiny, and of course, nwoŋo in pwod itye neno The Destiny Show. Mano eno obedo dwon mon ame Lira City, ame gin tin ni obino kan ame olwoŋo ni Lira Hotel, kun gin otye kede dore ame nwoŋo tye obebea gini i di Lira City, kun onyuto pwocgi bot minister, kun onyuto maragi i kom minister. Medde ameda karacel kede watching The Destiny Show. Pwoyo tutwal.